Meraba, sayğılı dostlar, vatandaşlar. Endi adet qısmet olsa olacaq bu Umumqırım Qırım gazetiniñ saifelerinde bastırılğan çeşit malzemeler ve yazılar aqqında söz yüzretmek niyetindemiz. Nevbetteki sanı bu onuncı dekabrde çıqqan 49-ncı sanı. Bu seneni yavaş-yavaş bitirmektemiz. Belli olğanı kibi, onuncı dekabr bu İnsan aqları künü, çünki şu künü 48 senesi, 1948 senesi belli olğanı kibi, insan aqları aqqında umumiy deklaratsiya qabul etilgen edi ve ondan başlap bu kün öyle qayd etile. Elbette, biz pek yahşı bilemiz, bu kün halqımıznıñ ömüri içün onıñ soñki 80 yıldan ziyade yaşayışı içün bu meseleni, bu vesiqanı ve ondan kelip çıqqan çeşit böyle talaplarnı biz içün, bizim halqımız içün olğan emiyetini, biz onı soñki sovet devrinde bizge bu bu mevzuda ağızımıznı açtırtmay ediler, amma Allağa şükür, mına soñki tahminen 40 yıl içinde biz bu aqta er yılı aytıp oturamız ve gazetimizniñ bu nevbetteki sanı da mına böyle qısqa bir hatırlav, hatırlatuv qaydlarnen başlay, İnsan aqları inkâr etilmey, amma esas olaraq becerilemi? Serlevalı yazınen başlana. Kene de şu töpede gazetimizniñ aça demege mümkün, bu bizim müteşem şairimiz, dostumız, Avdet gazetiniñ ilk muarriri Tiberti sakini Rustem ağa Celilniñ Yurtumdaki ömürim şiiri aça gazetniñ, öyle demek mümkün. Kerçekten de pek öyle yürekke, göñülge yatqan satırlar, sözler. Men pek ister edim onı oqup bermege, amma bizim vaqıtlarımız, vaqtımız sıñırlı. İnşalla özüñiz gazetimizni tapıp, Rustem ağanıñ bu yañı, endi çıqtım, endi çıqtı furundan degendayın öyle bu esernen özüñiz tanış olursıñız. Otuzıncı noyabrde yazğan ve mına On kün keçer-keçmez bizim gazetimizde endi derc olundı. Mında ep ileri yardımıñız ile, bu şimdi belli ki, abune endi yekünley yata ve biz oqucılarımızğa hatırlatamız, tek özleri degil, yanında olğan insanlar, Yaqınları, kimge baznası keçe, o, aqrabası, dostları, qolum-qonşuğa degendayın, teklif etmek, aytmaq, yani oqucılarımızğa bizim gazetimizniñ teşviqatçısı olmağa teklif etemiz, rica etemiz ve ümüt etemiz, olar bu şeyni yaparlar dep. Gazetimizniñ hatırlatma isteyim, fiyatı ale daa yarım yılğa 1100, bir yılğa 2200 ruble teşkil ete. Kene de şu, bu birinci saife kölemi pek bol eken, mında kene de bizim öyle maqtap aytacam ağamız, sayğılı dostumız, oquyıcımız, em müellifimiz, o da, endi men aytqan edim, Yaqub Kerim qaysı yarım asırdan ziyade Vatanda yaşay, Seydamet ağa Mamutov. Qarasuvbazarnıñ sakini, o da endi Qarasuvbazarnıñ merkezinde ev alıp yaşamasına mına yarım asır keçti. O, bu aqta bazı özüniñ hatırlavlarınen paylaşmaqta. Meselelerimizni çezmege imkân qaldırılmasa da, serleva, serleva astı. O zaman Qarasuvbazarda din cemiyeti de quruldı, ibadethane de açıldı. Bu laf kite ebet biraz endi keçrek devirdi, bu 80 senelerniñ ortaları, lâkin Seydamet ağa ebet özüniñ ilk kelip yerleşken ve anda cemaatımıznıñ faaliyetine de şu 70 senelerniñ ekinci yarısı, 80 senelerniñ birinci yarısı devir aqqında söz yürsetmekte. Kene de bu endi ekinci saifede Ağrıdan doğğan ve yürekte qalacaq satırlar. Bizim oquyıcımız sağ olsun, mına endi müellif de demek mümkün, Tamila apte Abiyeva, Aqmescit sakini, o, Rustem Eminovnıñ Ağrıdan doğğan satırlar cıyıntıq, şiirler cıyıntığınen tanış olıp, öz duyğuları, öz fikirlerinen paylaşa. Çoq samimiy şey, çoq men bellesem, Rustem ağanıñ da göñlüni kötergen öyle satırlar, öyle bir qoltutuv, öyle bir, ne deyim işte, er bir yazğan insan böyle seslenüvler aqqında, men bellesem, tüşünedir ve bekliydir. Kene de Muarrem ağa Martınovnıñ Ecelsiz ölüler eserini devamını bermektemiz bu sanda ve ebette bu eserni qaysı daki vaqialar bir kün içinde olmaqta. Şu tamam şu 18 mayıs Azçıq arfesinde ve esasen on sekizinci mayıs vaqiaları aqqında Kefede, söz sırası, vokzalında olıp keçeyatqan vaqialar aqqında yaza. Tevsiye etemiz olarnıñ bu esernen tanış olmañıznı, oqumañıznı. Biz mına bu eki açıq saife bar, dört-beş saifemiz. Rusça razvorot biz onı deymiz, işte eki açıq saifemiz. Mında bizim, o da mümkün aytmağa, eskiden müellifimiz yaza, Azerbaycan İlimler Akademiyasındaki Edebiyat institutınıñ yetekçi hadimi, böyle bir körümli professor. Filologiya ilimleri doktorı Yaşar Gasımbeyli, onıñ 70 yıllığı munasebetinen onıñ aqqında bere bir öyle malümat. Bu insan Özbekistanda da çoq çalıştı, Bakı, yani Azerbaycanda da çoq çalıştı, onıñ içün ve Özbekistanda yaşağanda bizim halqımıznen de Böyle bir yaqından tanış oldı, onıñ içün biz onı lâyıq kördik bermege. Em de bizge er vaqıt meraqlı türk dünyasında ne-ne yaşaylar, anda hususan edebiyatnen bağlı ilim qaysı tarafqa inkişaf ete, neler yazıla, bu pek biz içün meraqlı. Ve onıñ yanında bütün bir saifege Çoban oğlunıñ dünya şüreti professor Çoban-zade, bu endi Yaşar Gasımbeyliniñ, professor Gasımbeyliniñ maqalesi, yani bizim ulu insanımız Çoban-zadege bağışlanğan böyle meraqlı, mündericeli em qıymet kesme, kesüvler bar anda, em menbalar körsetilgen, böyle maqalesi berilmekte. Kene de men hatırlatam, Qırım oquyıcıları onı yahşı bileler, bizim gazetimizde qararnen bir 20% bu rus tilinde malümat, yazılar ala ve mında kene de Krımskiy tatarı vozvraşçeniye degen öyle bir maqale, çoq mündericeli, meraqlı, oquy bilesiñiz. Mında izaatlar da bar, bazı şeylernen biz razı degilmiz. Ve o yerlerini körsetemiz. Yedinci saifede, aytqanım, evelleri aytqanım kibi, Ruslan Şerfedinovnıñ devamlı şu sürgünlik aqqında hatırlavları, balalığı, tahminen beş, 15 yaşında olğan şu devrinde körgen, yaşağan ve anda bizim vatandaşlarımız bu Uzbekistannıñ bir qışlağında, uzaq-uzaq çölde olğan bir qışlağında, Samarqand vilâyetinde, anda bizim halqımıznıñ işte yaşayışı aqqında İstoriya odnoy krımskoy semyi v zerkale istorii naroda böyle serleva astında kitken maqaleniñ devamı. Sekizinci saifede, men bunı oquyıcılarımız yahşı bile, başqalar içün ayta bilem, siz de qoşulsañız bizim sıramızğa, siziñ de böyle hayırlı avalarıñız, eyilik sözleriñiz bağlı mında, bilmeyim, kim evlene, kim doğa, kim yubileylerin qayd ete, bu gazetimizde bu şeylerge yer serbest ayırıla. Mında bu sefer de belli, ortalanda belli qırımtatar tili ocası Vade Qaybulla qızı Amet, mına mında onıñ zenaatdaşları, bilgen insanları onı samimiy hayırlaylar. Ve teessüf ki, doğmaq, ebet, onıñ yanında kederli vaqialar da olmaqta. Mında belli cemaatçımız Ayder Seytosman bu ömürni 61 yaşında ağır hastalıqtan soñ terk etkeni aqqında da nekrolog basılmaqta. Ve bunıñle beraber Yaqub ağa Kerim belli ülkeşınas, cemaatçı, onıñ ömür arqadaşı Emine Seit Memet qızı Seit Mamutova 90 yaşında bu dünyanı terk etkeni aqqında böyle bir taziye bildirüv bar. Ve er vaqıttaki kibi aytam, bilesizmi, bir on beş, 20 çeşit-çeşit meraqlı, dünyaviy, Qırımnen bağlı öyle bir haberler de berilmekte. Bu haberler ya da meraqlı, ya da faydalı. Onıñ içün men olarnıñ üzerinde toqtamayım. Kim özü tanış olmaq istese, gazetni alıp oqur. Çoq sağ oluñız.